Yeah, my people, I dey greet you with the time wey you dey watch my video. Afternoon, this one I do market vlog. The cold, cold, snow dey fall for Edo State, and snow dey fall. You see that I wear jacket. You know so snow dey fall. If you see small, if you look down, you see say no matter how workman dey site now, snow full site. And we just pack the snow with shovel. Go for see here, still work, still do video. Anyway, I dey one side like that, and one of una wey still dey that side, na get the side. You know say I dey approve, I dey go una side. Na joy full my belle to see all una work. Yes, e good say una see money, work, make money for that side, una dey come dey do am for here, dey develop Edo State. Yes, I greet you for Europe, I greet you for America. I wan thank una especially for the developmental stride. Mama, papa, sister wey dey Europe, dey diaspora, dey Americas, wey dey develop Edo State, Nigeria, all part of Edo State. I raise am for una. Today no be too much talk. You say Edo Market Vlog too dey talk, too dey talk. Today no be too much talk. Because me and talk na five and six. And I dey happy if you watch this as I do, if you dey see am, e go be like duplex. When me come, I say, "Ah, na duplex this one," but wetin I dey see for the duplex dey make me feel say I no dey hustle reach, because you see the artwork, the POP and everything. You know say I need to dey make money. You understand me? So very soon I go achieve things wey be like this. If my money complete, na small remain, small na remain is complete. Abeg sit down, I wan carry una through this place. Na aluminium video I wan show una. Who be the person so? Tope Aluminium. No, na the finest boy, young man wey sweet, wey calm. Understand me so? Wey dey do work well. How you see fine boy dey work na? Na shortcut dem dey use. But this one say no, I use long cut and get success. That is why Tope stay reliable. Edo Market Vlog for in terms of aluminium. Yes o, na one of my sisters say, "Ah, this guy, I like am, I wan give am job." Na dem give am job, make e come fix this beautiful mansion. You understand so? I wan carry una around. If you watch now, see the aluminium. If you watch now, the snow now, the snow don melt. The snow don melt. Don turn to water. Don turn to water. This one na Tope. Na frameless window. Na who chop belle full dey do am o. Sha, who get the house chop belle full actually? Na make am do am frameless window. They don pack the rest go upstairs. As me dey talk now, Tope and the men dey install window. See the mansion. I dey show una those wey still dey Europe, una dey waste time for that side. You can know say time no dey go again, time dey go. You know, to hustle and achieve these things. You see, my work na to activate una, na to make una, to ginger una. Follow me, cameraman. You see this long one, this one long. Come on, come. E long. But see the one put am, eh? Okay, na here the one put am. Yeah, dey. See the one put am. See am. Camera no fit spot am because here tight actually, because of the scaffold dem for here tight. Me wey I dey watch, make something no go for my head. You know say na start we dey have to take caution, extreme caution. You understand? Make something no fall. See the long one. See the long one. Only me sef no fit raise the long one. See am. So na frameless window, very long. Na dem wan put for this place. Yeah, man. Na dem wan put for this place. This long one. You understand so? And now, this scaffold dey, I pray make dem fit use wisdom take hang this one, cause the scaffold will stop them. Anyway, I no wan talk too much. Cameraman, follow me. They just dey, you see as they don install this one now. They don install am, don plumb am. They don plumb am. This people dey fast. You see, when you give person wey no work, cover your rest, as in, forget am. Na follow me come. Come. I dey come o. You see, and I say, "Man, round, man, turn round." Udere man, baba. Okay, come. POP man, though. You see am say everything dey spacious. At the right time, na dem fix all the equipment, all the parts for this house. POP don finish like this, dem don do POP for this house like this now, dem don finish am. And na POP still dey work, na small remain, na POP dey finish small. Maybe like 80% don through. Now, don reach time for aluminium. That's why they fix the frameless aluminium. You understand so? Watch this guy now. How be, where your plumb? Yeah, my plumb is. So e dey use the plumb, the plumb am, make sure e dey fix am well. Yes. Okay, na two dey want enter here. Yes, two. The other side too. Okay. Anyway, I wan go find Tope. Tope, bless na upstairs e dey store you. Make I find am. You say no matter how person work, workman value work. You know say this Tope dey on drip. When I say when he come start come work, he dey on injection. He say no, I must go deliver my job because I don promise this client say I go go work. This one people wey get dignity, wey get integrity. You understand so? E no well. Na me just so e dey on drugs when e dey work so. But if you come dey give excuse, many people wey dey abroad no go believe say, hey, don chop money finish. Na lie. E still dey work. You understand so? Even many of us wey dey abroad, una believe say we dey no dey sick. You understand so? Follow me. Na rainy season we dey, cold dey. No be weather for two, na normal malaria. Follow me. Cameraman, follow me. So, go come inside first. They dey work hard. You see am so, frameless window. See am. Do oga. You see am. Yeah. Na frameless. Now, one na C. I believe say na here they wan put this one. Oh, back front, they wan put this one. You see am so, why this one come dey here, one dey here? Something like that. So, you just say e wrap the windows because of who wan plaster am, make for neat. The plaster am, you see am say e no go temper the glass, e go neat. So say, just like get the market block workers, una see this boy to the top. Na my job. I talk for a living. That is why you dey see them dey use. Yes, follow me. See that long one wey you talk about. Cameraman, see the thing wan reach. Make everything show, cameraman. That long one, dey go down like that. Come on, go down like that. See am very far. You see am so? Which one be the fire one? You see am now? Come see. Tope dey here by himself, dey install am. See am? E dey use plumb, dey put plumb, dey show say e straight, e no straight. Na 16 mm rod dem for this frameless, 16 mm rod. Na put 16, come on, watch the 16 mm thickness. You understand so? Keep watching when I do market blog. Like I talk, una see, una watch my channel, una see who dey beside me, na Tope Aluminium. You understand? So, he call me say he dey on drip like this here, market blog. But I need to work. No reason to give excuse. You understand? So, the one I call am, he just take his last injection. No be last injection, last injection. Na third one. I mean, na second one. Second injection I take. So he say, you know, time to take drip, no dey again. Say he need to wait for am for start already. Na me first I come here actually. I first the motor and everybody come here. My car go that side, wait for me. So the money wan pay, I go long. Anyway, now that I carry me come here. See Tope now, I go show you. Like, work. Tope, how far you take work for this place? What you do for this place? Na frameless window na I do for here. Before you go further, you go greet your people wey dey watch you first. Tell them. My country people, na good morning o, wherever you are, na good morning, na good afternoon, na good evening. I appreciate una very much. God bless all of una for giving me job. I appreciate everybody. God bless you all. Thank you very much. Abeg o, una dey continue give Tope job o. Abeg, abeg. Make the beauty for continue, the handsomeness for continue. Abeg, make family and family for see food chop. You understand? So I dey one time when Tope for dey work, and you understand? Abeg, una give am job, e go work. Tope, people wey dey watch you, they no know what you dey do actually. I mean, you dey talk, dey talk, dey talk. They never know what you dey do. What you dey do? Tell them what you do. I be Tope Aluminium. So I dey do all type of aluminium windows, frameless window, casement window, sliding window, cubicle, toilet doors, water collector, handrails, stainless handrails. So I dey do everything. Okay, una don hear everything wey Tope dey do. Tope dey do a lot. You understand? To God be the glory. Now this house now see big reach. Now Tope do all the windows. I dey proud I dey see people wey dey do, as in people wey get integrity, wey do good job. You understand? So if a guy no dey do good job, this person wey get this house for no call am say, ah, Tope, come work for me. To God be the glory. Now this person dey see the money wey, as in dey see value for your money, e dey happy. Tell me, dey happy. He call this guy from day one. This guy answer am and he deliver the job. Tell me why this woman or this man wey get this place no go refer this guy go give friends or her friends. Tell me why this guy no go refer this guy, because he do good job for am. Now if you no come refer am, na now come be bad thing. Anyway, we go talk around this place for without you talk. Show us your aluminium work wey you don do for this place. And that's what you want install, abi? Yeah. Yeah, follow us. Take us round. I dey see one long one there. And na the curtain wall wey dey for the step. Curtain wall. Yeah, curtain wall wey dey for the How many length this one? How many feet this one be? This one, you know say we no dey use feet, but this one is 50 O. 50 O. For the longness. 50 O, very long. Na im be that. 50 O for the longness, very long. Okay. Okay, people dey imagine say this guy dey like your job. Na 16 mm rod you use. Yeah, 16 mm rod. Na you. 16 mm rod. So you dey travel dey round, abi na only you for the work? No, I dey travel around o. Travel around. I dey travel around. I even new come back from Abuja sef. Abuja. New come back from Abuja go work. Say come for Abuja. He come from Abuja go work. Maybe na this Abuja, na the cold for Abuja, like, come give am malaria and typhoid. Because no be weather for two that dey worry am. Na normal malaria and typhoid. You understand me so? So he new come for Abuja, the stress and everything, na give am malaria, make am dey on drip. So as he come from Abuja, na he say he go deliver this job like this. Na he say deliver am. He no waste time. Follow me, make I go the back. Okay, you don plumb this one put. Yeah. Okay, before we go far, give us update concerning aluminium and the price, various ones. You see me so? Update about aluminium now. Because things now don dey change. Don dey cheap, boy. Don dey go up. Don dey go up now. Things don dey go up. But glass now don still go up. Okay. Glass don go up. Na aluminium now on the materials, they are preparing to take it up again because they already give us inform on the material. Okay. But current price now on frameless window is 160, 170. 160, 170. What of casement? Casement now is 130. 130. Yeah. What about sliding? Sliding window now 55, 60,000. With rod? No, without rod. With rod is 90, 95. Sliding rod with rod don go 90. Yeah. Wow. Na people wey, when I talk, when I see my face, una no get option. Una see, una, sliding window, casement window, frameless, all na window. Not because say you wan do pass yourself, you wan put frameless, you come dey delay your house. Put sliding. Windows, e still be like part of beauty, no be security. Na beauty, 'cause who wan enter your house, go enter your house. You understand me? So na just beauty, na to make house safe, and na just see fancy stuff like that. You understand me? So abeg, no go kill yourself. You no fit do frameless, you no fit do casement, put sliding. All of them don dey sef. Who fit do sliding, no fit do casement. You understand? Casement na how much now? Casement na 130 now. 130 and sliding na 90. And without rod for sliding na 60, 50. 55. 55,000. I go beg una, una call Top Aluminium, make go na side go work. Na very genuine person in terms of work. You know, mo go up, mo see work wey dey do now. This house, the guy say dey na duplex or dance, I don't know. He won't talk, no fit tell me which kind house he come. Na duplex o. Na duplex. Okay, talk say na duplex, na I know. A very big house. Karama, take us very well. Do your job. You see am? You see the place? See am? You see the house? See different frameless. You see POP job. Neat POP job. Neat. Get money, get wife. Very soon my money also complete. If my money complete, I know what to do. See the frameless. Why you never put glass for this one? This one na when we hang am, na the L shape. This one na L shape. L shape. Yeah, L shape window. If you hang am, you put glass. Like this. After we hang am, we put glass. But not today. We put am today. So the glass dey. And the glass dey. Okay. This time I want today. Anyway, I don show una. This kind one, I see how much. This kind one now, it depends on the size. From this kind one now, it start from 350, 400. For one. For one. 350, 400. Yeah. This all this small small one. How much you collect am for price? This small small one now is 120. For one. For one. Okay. It's 120. Yeah, never be 4 by 4. This one be 3 by 4, 3 by 5. Okay. But this one is 3 by 5. Okay. So that means na 4 by 4 like that. Na see 8. Yes. Okay. This small small one come. That one now is 60,000. 60,000. But this one na toilet project. Bathroom. And the project maybe that one. Okay. Hello, abeg, una give Tope work. He say he ready to travel go different part for Nigeria, different part. Say all state, the two states. Recently, you go for Abuja. Maybe last week you come for Abuja. Just soon, he fly to land to Nigeria for Benin and me. So now he say he come fix work because fix this work. So I just go beg una make Tope work, abeg. Abeg to everybody don give Tope work. Una dey refer am. Na wetin you do be this one, no get other work to do. This one you refer am make you work for una friends, una associates. Refer am for una WhatsApp group, una association group. Tell am say you get aluminium man wey dey work for you, make e work for una. I just go beg una. One Edo Market Vlog, una people get our workers. Anyway, I have for leave Tope, Edo Kobiko. They do Andre. Yeah. They do all those things. We no fit mention those price because why? Time no dey to mention those things. Una call us the number. That's why I want do Kobiko, I want do Andre, aluminium Andre. So anyway, go work, go work, go work inside the work. They don, your boy dey fast o. Ah, you dey try now, you try. So. You don hang reach just now. Within 1 hour, you don hang everything finish. Yeah, yeah, yeah. That's good. Anyway, na here for am I cut, abeg, una cut off well. I just go beg una. I dey beg una. Mama, abeg, quick thank these people, person wey get this house, make you job. Thank am. Mama. Na what? Oga, wait. Yeah, thank am. Mama, I appreciate for giving me job and for your trust. Other people wey give work too. Every other people wey don give me job, I appreciate everybody. God Almighty will bless you all and keep you and reach you. Thank you very much for giving me job. Thank you very much for your trust and everything. I appreciate. For those with their trust issue, write me for documentation. Edo Market Vlog. I wan give Tope aluminium work. Na house this area. I wan give am job o. I go reply you. Keep watching. I love you all. And to this one wey get this house, big thanks. Shout out to you. Now, na the opening and rest na come remain. You put it go through. God bless you. Yeah, so.